It is now the year 2077. We stand on the brink of total war. And I am afraid. For myself. For my wife. For my infant son. Because if my time in the army taught me one thing, it's that war never changes. Lle i ddechrau trafod gêm fel Fallout 4? Nath y credydau rwlio i fi o'r diwedd neithiwr ar ôl treulio 70 o oriau y myd y gêm, byd yn llawn super mutants a robots sy'n meddwl bod nhw'n fôr-ladron a gwahanol garfanna nuts yn ymladd i gilydd a gwaed a mwd a gwartheg efo 2 ben, a mae yna dal gymaint dwi ddim wedi gweld. Yn aml, dwi ddim yn teimlo fel gêm o gwbl, ond fel profiad da chi'n colli'ch hun yn ddofn llwyr, fel gwyliau bach mewn byd arall. Mae'n anodd iawn adolygu rhywbeth fel yma. Ond ffwrdd â ni beth bynnag. Os da chi wedi chwarae gêm byd agored gan Bethesda o'r blaen, fel Fallout 3 wrth gwrs, neu Fallout New Vegas, neu Skyrim, fyddwch chi'n gwybod be i ddisgwyl. Da chi'n cael eich dympio yng nghanol ardal enfawr o dir fersiwn ôl-apocalyptaidd o Boston tro yma. Mae'r gêm yn rhoi 1 neu 2 o gliwiau i chi o ran lle i fynd, a wedyn da chi ar ben eich hun. Y teimlad aruthrol yma o ryddid ydy'r peth gorau am y gêm yma heb os, a dydy Fallout 4 ddim yn siomi yn hynny o beth. Ac mae yna fwy o ryddid hefyd yn y ffurf fedrwch chi ddatblygu eich cymeriad. Yr eiliad da chi'n cyrraedd lefel 2, da chi'n cael rhestr o 28 o sgiliau newydd i'w dysgu, ac mae'r un peth yn wir am bob un lefel da chi'n ei daro o honni ymlaen. Fedrwch chi chwarae'r gêm y rywsut da chi isio, o sleifio rownd y lle yn saethu pobl o bellter, i redeg fyny atyn nhw a'i smacio nhw'n y gwyneb, i drio siarad eich ffordd allan o drwbl. Ia. Bob lwc efo hwnna. A dio ddim yn stopio fanna. Tro yma fedrwch chi addasu arfa ac arfwisgoedd unrhyw ffordd da chi isio. Mae'r dewisiadau'n hollol hirt, deu gwir. Isio rhedeg rownd y lle yn gafal mewn cannon efo bayonet ar y pen sydd hefyd yn rhoi pobl ar dan. O, mae croeso i chi wneud. A pam fysa chi ddim? Fedrwch chi hefyd, fel mae unrhyw un sydd wedi dilyn datblygiad y gêm yn gwybod, addasu rhai ardaloedd o'r map tro yma hefyd. Fedrwch chi greu'ch pentrefi bach eich hun allan o ddim byd os da chi isio, fel rhyw fersiwn lot mwy depressing o Minecraft sydd wedi daflu mewn i'r gêm willy-nilly. Da ni ar fideoedd di sôn o'r blaen sut y bydda rhywbeth fel yma yn wych ym myd Fallout, a ro'n i wedi gynhyrfu'n lan am y peth, ond mae'n ddrwg gen i ddeud i fod o'n siomi ar y cyfan. Bod na bobl wedi creu pethau nuts yn Fallout 4, di'r gêm ei hun ddim yn gwneud job dda o esbonio sut i fynd ati. O gwbl. O'n i'n gofod troi at Wikipedia i wneud rhywbeth mor syml a rhoi goleuadau mewn tŷ, a mae yna dal bethau am y system dwi ddim yn ei dallt. Mae'n well na dim, sbo, ac mae'n debyg o fod yn lot gwell ar y PC lle fydd mods yn traws newid y system yn llwyr, ond mae'n debyg welwn ni ddim system grefftio gwerth yr enw ar gonsol o leia tan y gêm nesaf. Ar wahân am hynny, mae'r holl beth yn rhedeg yn debyg iawn i Fallout 3 a New Vegas. I rhai sydd wedi chwarae'r gêm yna, gewch chi deimlad cyfforddus neis o hwn fwy na thebyg. Diolch yn teimlo'n arbennig o fodern na newydd yn wahanol ella i The Witcher 3 neu Metal Gear Solid 5. Mae'n amlwg bod Bethesda wedi bod yn ei ddatblygu am flynyddoedd maith. Wedi deud hynny, ella fydd hyd yn oed y rhai sy'n gyfarwydd ar gyfres yn cael dipyn o draffarth ar ddechrau'r gêm. Mae bwledi'n brin iawn am marwolaeth yn dod yn aml. Ond wrth i'r gêm mynd ymlaen, eich cymeriad yn cryfhau, mae'r profiad yn symud at ochr arall y sbectrwm yn gyfan gwbl ac yn dod yn lot rhy hawdd. Fyddwch chi'n trechu byddinodd o'r badis heb dorri chwys, ac bod yr ymladd yn teimlo ac yn edrych lot gwell yma nac yn Fallout 3 a New Vegas, mae dal braidd yn ddiflas erbyn y diwedd.
Rhwng hynny a natur eitha undonog lot o tasga mae'n rhaid i chi gyflawni, ges i rei dyddiau coelwch neu beidio, lle doedd gen i ddim lot o fynadd efo Fallout 4. Be ddath fi nôl yn tryfedd iawn oedd y stori. Yn y rhan fwyaf o gema byd agored, dyma'r peth ola i chi falio amdano fo. Fel arfer mae yna gymaint o bethau i dynnu'ch sylw chi, da chi'n tueddu i anwybyddu prif ffrwd y gêm. Ac mae hynny'n wir yma i ddechrau hefyd, ond wrth i chi ddod ar draws troiadau gwirioneddol syfrdanol yn y plot, ac wrth i'r prif stori blethu'n gowrain efo'r llinynau storiol eraill, da chi'n sicr o gael eich cyfareddu. Y gwir trist ydy fy mod i, ar ôl gorffen Fallout 4 am ryw 1 o gloch y bore neithiwr, ddim wedi cael wink o gwsg achos mod i'n dal i feddwl am y profiad, ac mae hynny gweitha holl filydd ar gêm. Hyd yn oed ar ôl diwedd tanllid y prif stori, o'n i eisiau neidio nôl i mewn i'r byd a dal i grwydro, i weld yr ardaloedd eitha swmpus o'r map dwi ddim wedi weld â nhw eto, ac i ddod o hyd i gymeriadau a gelynion a grwpiau newydd, a hyd yn oed i reslo dipyn bach mwy efo'r system grefftio. Achos os da chi fel fi yn hoff o'r fformula mae Bethesda wedi ddefnyddio dro ar ôl tro, does na ddim lot o bethau all sbwylio hynny. Dim yr animeiddio braidd yn stiff, na'r syniadau, hanner pob, na'r bugs. O oes, mae yna bugs. Be, ydych chi'n disgwyl rhywbeth gwahanol gan Bethesda? Amser a ddengys fydd Fallout 4 werth yr holl hype, wedi'r estyniadau gael ei ryddhau ac wedi lot o'r amherffeithrwydd gael ei smwddio allan. Gawn ni drafod eto dwi'n siŵr ai dyma gêm y flwyddyn a'i peidio, ond os da chi'n edrych am brofiad fydd yn eich tynnu chi allan o'r byd yma'n llwyr, yn gwneud i chi deimlo'n gynnes braf yn ystod y nosweithiau hir o ea, ac yn cynnwys rhai darna sy'n yn atgoffa yn union pam da ni'n chwarae gema yn y lle cyntaf, a bod ganddo chi rhyw 70 awr i'w sbario. Ewch chi ddim yn bell o'i le.